Anŭn mông anai mơi kơkuh lŏm abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀôn lan anih tơjĕ. Mơnit anai kơ mơi hmâo ƀiă mơnit mông, yua kơ hŏk mơak kơ hmâo bưp wa ñu anai, mơ̆ng anih kring Dak Lak. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng tui duah, sui blan, sui thŭn mơ̆n kâo kiăng bưp tơña ñu. Samơ̆ ka hmâo mông ôh, jing anai ră hrơi hmâo mông găl, hrơi lăp. Bưp kơ ñu anai, tơlơi yôm hăn. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng tơña tơ ih, ih dŏ đưm đă ră hlâo pơ anih lŏn čar Việt Nam. Ih lĕ jing sa čô mơnuih nai ia drao anai yơh. Yơh lĕ. Anŭn anai mông ih ngă bruă, dŏ amăng anih ia drao, laih dơ̆ng djru kơ ană ƀôn sang plơi pla. Hiư̆m pă tui ih ƀuh ñu Yuan pia anŭn đối xử ih. Ñu phân biệt chủng tộc mơ̆ hă, ƀôdah ñu mă bruă tơm tơm đơr, mă tâo ih đuaĭ ră anai, yua kơ bruă. Tơdah snei wa ñu. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu blŭ mdê, ñu ngă mdê. Ih đe rơdui. Yuan lač sĕ drơi iâu amĭ gơ̆m ja. Wa ñu. Ama kơ mông rông jai, čao jai, rông jai, kơdơ̆p jai. Ih ngă snei. Kâo ƀuh đích thân kâo. Nao mă bruă mă, ñu lač kơ kâo đánh kẻ trở đi, không đánh kẻ quay trở lại. Kâo jing sa čô mơnuih, ñu pia anŭn msĕ si duah hlơi, đa bruă jŭ bruă jhat ñu lač, bruă Đêga drơi ƀuh yơh. Kâo wĭt ñu hơ̆k snăk. Lŏ nao mŭt cơ quan nao mă bruă ñu brơi ñu lač. Ƀiă dah nao tuč, rơnŭk nao mă bruă anŭn, kâo mă sa thŭn anai. Mă mông mă mang. Ƀu hmâo sa sat prăk. Cấp cứu nhi, khoa nhi nao kâo mă bruă. Sa thŭn tăm. Si ngă mă, mă Yuan lač guah đầu tăp tui, tlŏ mdrao, bệnh nhân rơnŭk anai rơnŭk adih. Ôi, suaih snăk. Kơ nao tuč si ngă. Ñu lač kơ kâo ih hmâo prăk mơ̆? Ih ƀuh yơh? Hơdôm prăk lĕ, 150 triệu. 200 triệu, 400 triệu. Kâo lač kâo ƀu hmâo prăk ôh. Ñu lač, ƀu hmâo prăk sĭt thâo dưi ñu lač. Ih phải ran ñu lač, ih ƀuh yơh? Kâo sĭt thâo ran, sĭt thâo hmâo prăk. Ƀing kâo nao čan, 1 triệu anŭn prăk hơdôm đai. Ƀuh yơh? Sa mlan anŭn ih krao 30.000. Sa thŭn hơdôm đai. Dua thŭn hơdôm đai. Ƀơi lăm 400 triệu, 500 triệu si ngă. Anŭn ñu lač mrô sa. Ih rai mŭt kơ anai. Gia đình máu công cách mạng ñu lač. Ih ƀuh yơh? Tal dua ñu lač. Con cháu của nhân viên. Arăng nhận ih dễ dàng. Ama ih bác sĩ, amĭ ih bác sĩ, arăng nhận ih ñu lač. Tal klâo phong bì prong. Prăk lu. Ƀu kâo lač. Kâo hmâo prăk ôh. Dah ih nhận, kâo nhận, dah ih nhận lui. Ñu lač ƀai jai ih sa čô phản động ñu lač. Ƀu čang kơ ih ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Kâo sĭt thâo nao mŭt. Anŭn ñu lač. Ưu tiên dân tộc thiểu số. Tăp mđơr, Yuan hơi đê. Ƀiădah Jrai lač blŭ hŏm bah đôč wa ñu. Thực tế mơ̆ hmâo. Sĕ lač kơ anai. Amĭ mja amai mông. Rông ih jai kơčăt ih jai. Cộng sản. Rông ih jai ƀơ̆ng ih jai. Ƀu jăk ôh. Mơ̆ hmâo klei mtăp, mơ̆ hmâo klei mđơr ôh. Snăn tơ̆ng mơnơ̆ng. Ñu theo dõi kâo, ñu čang juă kâo hĭ dêh kâo tŭ blang. Ñu ngă ih dra kơ kâo ngày 24 tháng 3 2015. Ti Krông Jing. Ui, kâo huĭ sat srưn, kâo ƀuh yơh. Ñu mrô kâo, ñu lač ih jing đối thủ kâo. Kâo mplư ih miễn sao kâo mdjiê ih. Kâo hmư̆ tơnga kâo dih tăm ih cộng sản lač. Snăn, kâo hre. Đuaĭ yơh, truh ti ala čar Thái. Kâo nao ƀăng kơ UN kơ dŏ tơ anai. Si ngă. Phung kơnuk kơna Thái Lan lač bất hợp pháp mă krư̆ kâo, kâo kăn čang wĭt. Kâo ƀu wĭt ôh. Tơdah kâo wĭt kâo ăt djiê mơ̆n. Djiê mơ̆n. Kâo dŏ ti kngan kơ ƀut čar gŭm. Ƀuh yơh. Kơ ƀut čar gŭm ñu srăng mă bruă hŏng kơnuk kơna Thái. Si ngă, ti ƀuh, kâo kơbiă tač kơ hin. Leh kâo kơbiă tač, kâo wăn dŏ. Wăt tơdah ñu mă krư̆ kâo tal dua, tal klâo, tal pă, tal pluh, kâo kăn wĭt lĕ mơ̆n. Yua ñu ngă. Djŏ kâo čang nao čar Mi ôh, kâo čang nao čar Prăng, kâo čang kơ kâo hơdip sui biă. Dah kâo čang ñu pia nao čar Mi čar Prăng. Arăng krư̆ kâo sa thŭn, dua thŭn, klâo thŭn, IDC. Kâo wĭt yơh, kâo ƀu čang wĭt ôh. Snăn. Dră kâo hre, mnêč kâo hre. Kâo uêñ pap kơ djuê ana, ana kơ Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng drơi wa ñu. Kâo uêñ pap kơ kâo pô, kâo uêñ pap kơ mơnuih ƀuôn sang yang ƀuôn drơi. Kâo ƀuh Yuan tŭ juă, Yuan ngă jhat ƀai. Lŏn ala ia yơh jih leh. Yuan mă jih. Mă tơ mă lŏn hma, hlŏng truh kơ lŏn sang rơhĭn. Sĕ si, dŏ ƀai mŭñ, ană Đêga čư̆ čhiăng drơi, dŏ FULRO mŭñ, khăn yang ƀuôn mŭñ. Ih mơ̆ ba pưk sang đang phê ñu ba Yuan. Ba rŏ, ba jih leh yơh anai. Dŏ anŭn anai klei kâo đuaĭ. Kâo, kơ hlơi pô dưi mkra. Kâo, kơ hlơi pô lŏ mkra, lŏ ba wĭt kơ lŏn ala ia yơh drơi. Snăn klei kâo čang wa ñu. Yơh leh. Snăn. Yua anŭn, bơni ih lu, bơni kơ met wa, ung tơ ƀuôn ƀuôn lan ah. Kring, tui ih ƀuh leh, tui pô anai leh. Ayŏng tha anai ñu hmâo ră kơ tơlơi hơdip ƀuôn sang, anŭn ñu hơdip lĕ tai, ñu hơdip ƀuh lu mơta. Ƀu djơ̆ riêng sa čô ñu ôh, lu lu ayŏng adơi. Ană čar kơmar ta čô hơdip čar dŏ čar dih dŏ čar anai. Yua dah lĕ kơ abih bang bruă ƀu tui. Ƀu anăm añ ôh kơ tơlơi phung roh ñu tŭ juă. Anŭn ñu tui đưm đă ră hlâo dih ta pơmĭn lăng ñu trŭn pơtai ñu kơmpô ih kơ ta, anŭn ta mĭn. Anŭn ta mĭn. Tui ta dŏ lăng ñu kiăng tơlơi phiăn, ră anai ñu dŏ tĕč dar, hăng tơlơi vấn đề về nhân quyền tôn giáo. Nhân quyền ñu lợi dụng mơ̆ ră anai. Tôn giáo ñu lợi dụng mơ̆ ră anai. Abih bang. Yua anŭn ră anai anai hmâo ih, anŭn kâo, lu met wa ayŏng adơi ta dŏ čar dih, dŏ čar anai ta pơkơdơ̆ng đĭ. Yua anŭn ră anai hlơi pơdah đĭ kơ tơlơi ñu ngă sat. Tui ih wô, tơ kâo hmâo ruai leh, mơ̆ng anai. Mă kuñ. Ƀu hmâo ngă kơ kơnơ̆ng hiăp pô dih hiăp pô anai. Tơlơi đaŏ ưt. Ăt tơ mă mơ̆. Tơlơi đaŏ anai hiư̆m pă ñu lĕ, tơlơi đaŏ ƀu hmâo. Hăng kơnuk kơna tŭ ơ ôh, tơlơi đaŏ anai soh tơlơi phiăn tơ ñu. Anai yơh. Pơ hiư̆m pă ră vấn đề về nhân quyền, nhân quyền kơ tŭ yua, nhân quyền ñu lợi dụng nhân quyền anai yơh, ñu lĕ ƀu không can thiệp chuyện nội bộ riêng tư tơ ñu. Anŭn yơh. Yua tôn giáo anai, tôn giáo sang jơnum pơmĭn lu laih. Tơlơi ñu ngă lĕ kiăng kơ prai kơ mơnuih ƀôn sang, kiăng pơglưh kơ ană plơi pla kơ ta ră anai. Anŭn tui ih ƀuh laih, tui ta lăng ƀăng mạng xã hội hơnai ră. Lu lu ră ƀuh met wa ană mơ̆n, ană tring plơi pla ta dŏ Arab Saudi, ta dŏ čar dih, dŏ čar anai ñu djai, lu ta ñu sĭ mlia ƀơ̆ng ană plơi pla ta. Lŏn ta abih laih ñu ƀơ̆ng hŏ. Iâu tâo ta djai laih, ană plơi pla ta ngă hlŭn laih. Pơ ană dăm ană dra ta, ñu plư nao mă bruă Arab Saudi laih. Công ty anai công ty dih, thậm chí công ty ma đôč. Công ty ma, yơh, yơh. Công ty ma. Mơ̆ng blung ñu lĕ công ty chính thức yơh, giới thiệu anai giới thiệu dih. Tơ hmâo tơlơi truh ñu pă ñu lĕ pui pơthâo krăn ôh công ty anai. Tơ ñu hơai kơ. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih, pơtui ih ƀuh lĕ hiư̆m pă lĕ ayŏng adơi ta dŏ čar Arab Saudi dih, đa dŏ čar dih, dŏ čar anai hiư̆m pă tơlơi truh tơ gơ̆ lĕ. Dŏ anŭn snei. Phung anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng tơ. Djŏ jăn ti Dak Lak anai ôh jih, êma boh war sĕ si năm tỉnh Tây Nguyên. Ih ƀuh yơh. Si ngă. Lŏn ala ia djuh drơi jih laih, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mă jih laih. Kơnơ̆ng sang, abih sang dơ̆ng mă mơ̆n ră anai, ih ƀuh yơh. Snăn kơnap mơñai sơ̆k sơ̆ng tơlơi hơdip. Mơ̆ hmâo anôk dŏ, mơ̆ hmâo anôk pơlan lŏ dŏ ƀơ̆ng ôh. Kơnap nanao, kơnap nanao, laih kơnap nanao nanao. Snăn, ñu lŏ anăm plư, ñu lĕ ih dŏ kơ sang. Nưng dŏ ih mă, ih tla nư. Nưng dŏ ih mă, ih ƀơ̆ng huă. Ih nao ti čar Arab Saudi ñu đổi đời ñu lĕ. Lê Thị Toàn là dễ ƀuh mơ̆. Snăn đa phung ayŏng adơi amĭ ama găp djuai drơi hŏng tơlơi kơƀah kơnap. Mĭn dah msĕ snăn. Gơ̆ nao yơh. Nao truh ti Arab Saudi si ngă. Ih ƀuh mơ̆. Truh ti anŭn, Yuan lĕ, yua si yua hlŭn. Ơi Adai lĕ, Yuan si Yuan lĕ mơ̆n. Đầu tắt mặt tối Yuan lĕ. Thâo lŏ bĭt jing ôh. Snăn mlŏ ar. Bà chủ chăm, do cái sự sắp xếp thì ñu lĕ cài đặt djai djuai ana drơi, ih ƀuh yơh. Djai ana Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng drơi, Jrai, Jring, Mnông, Mhar ñu, ñu čang, ñu pia anŭn. Chết dân chết mòn, ñu tiêu diệt jih, lŏn ala ia djuh drơi ñu mă, laih anŭn drơi ñu djai, ih ƀuh hă. Dah mơnê lĕ ñu triệt sản, dah ih kơi lĕ ñu mă krư̆ đa čăm biêng msĕ si lĕ mrô anai đi, ñu ƀuh anai, đa čăm biêng msĕ ayŏng ih piêk kơ djai, lu snăk, ih kông đơ̆k kơ, ih ƀuh yơh. Snăn. Si ngă ngă, Siu Suan gơ̆ lĕ bŭt yơh, nao yơh, lĕ nao čăm, čăm lĕ, čăm anŭn lĕ jing. Gơ̆ mơ̆ lŏ mơ̆ pĭt đih ôh, čăm kơ đa mơ̆ kŏ, mčah kŏ. Snăn gơ̆ blŭ wĭt hŏ sang gơ̆, sang gơ̆ gih ăm, lĕ ĭt kơ kam sa, ĭt kơ anôk kơ gŭt čar gŭm, dŏ pô mâo dŏ trách nhiệm anôk ƀun người. Snăn ĭt wĭt kơ gŭt čar gŭm, čar gŭm mă jih bằng chứng anŭn, wĭt lač kơ Việt Nam. Snăn ñu. Djŏ jăn Siu Suan ôh djai. Siu Hiêr ăt djai mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Kơ gŭ tơ̆n si ngă. Jing, kơ gŭt čar gŭm lač nanao, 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 kơ Việt Nam si ngă. Kơnap tuč. Snăn mrô anai. Jing. Ih lŏ hĭn. Kơ phung drơi yơh thâo, ih kâo yơh thâo, yua yang ngă. Drơi phung yơh wia loan tin, arăng hưn, truh kơ kâo. Dŏ anŭn. Si ngă. Jing bruă anŭn snei yơh. Arăng hưn anŭn lĕ, arăng brơi drơi. Jing anŭn. Lač yơh. Hưn dah yơh. Hŏng gơ̆p ih nuih djuai pul drơi thâo. Si ngă, pô arăng mă. Ñu lač tơ anai, anôk anai. Bị bắt vì nhận hối lộ sau các chuyến bay ngào nghễ giải cứu công dân. Như là bây giờ, bốn quan chức cấp cao thuộc Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao gồm Cục trưởng và Cục phó vừa bị khởi tố và bị bắt giam ngày 28 tháng 1 năm 2022. Đấy, ih ƀuh mơ̆. Về tội nhận hối lộ, si ngă hối lộ anai. Leh leh djuai ana, ană Đêga ala dăp ngư drơi čư̆ čhiăng. Dŏ tơ anŭn, kơnap mơñai čăm biêng anai dih. Mâo thâo lŏ mjing ôh, đa djai đa anŭn anai yơh, thâo lŏ bĭt ôh. Nao tuč, ñu arăng iâu thư. Kơ gŭt čar gŭm brơi pơwĭt đơ phung anŭn, jing Việt Nam ñu dính vào tội buôn người. Čang laĭ ñu. Prŏng sa sưng kơđi sô yua ƀai tơlơi boh ñu mơ̆. Hŏng năm tỉnh Tây Nguyên. Hŏng kơbŭt čar phung. Yuan anai, ih ƀuh yơh, arăng brơi ñu ba wĭt. Ƀiădah ñu ba wĭt anŭn lĕ. Sa chuyến bay tô mô hŏ sa rơbâo đô, ñu mă lĕ 4.000 đô. 4.000 đô. Gấp ba lần, gấp bốn lần. Lĕ mơnuih tơ anŭn ñu lŏ, ñu pia anŭn. Ngang nhiên, ñu ƀu huĭ kơ lĕ pô, ñu bất chấp luật pháp quốc tế, ñu lŏ nao mă čhĭ dơ̆ng. Pơnŭk mơkăn dih, lŏ luč mất tích dơ̆ng. Snăn kơ ƀut čar gum arăng mơ̆ ư. Hal tuč arăng ngă bruă, arăng mă bruă hŏng kơnuk kơna Việt Nam, hŏng Tô Ân Xô, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam. Snăn arăng mă yơh phung pă čô anai. Anai bước đầu dŏ kơ ñu pia anai mở đầu sĕ si dŏ kơ hé mở anŭn dŏ arăng mrâo mă. Ƀiă lĕ tơ anăp anai srăng mă lu hĭn, kâo laĭ hlâo laih dŏ anai. Srăng mă lu hĭn. Yua ngă ñu mơ̆ dưi ôh, hŏng drơi dưi ñu. Hŏng kơ ƀut čar gum ñu mơ̆ dưi ôh. Snăn wa ñu. Arăng srăng mă jih. Leh mă pô anai ñu khai pô anŭn, mă pô anŭn khai pô anai ñu lộ ra jih đường dây ñu. Hal tuč, ƀing djai mă hơdăng ñu pô đuč. Anŭn snăn ñu, bruă Cộng sản Việt Nam, rông ba djuai ania la dăp ngui tui čan rai mơ̆ jăk ôh, mơ̆ng đơr ôh. Ƀiădah, tơdah jăn rai dưi ñu. Ƀiă mơ̆ kơ ƀut čar gum, mơ̆ srăng dưi ñu ôh. Anŭn kơđiăk ñu, êlan ñu, hơdră ñu, phŭn ñu, nŏng tơm anŭn wa ñu. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla, leh bơni kơ ƀing ih mơ̆ng kơ pơblang tui ayŏng adơi kơ mơi anai, mơi ruă ruih, tui ih ƀuh laih. Kơnuk kơna kơ đảng Cộng sản Việt Nam. Tui ta ƀuh mơ̆ng hlâo dih, abih bang kơ bruă kơ ñu ngă, arăng iâu ñu, arăng ƀu hmâo iâu ñu ôh, črông sai nao họp, anih ƀuôn kơ gum. Yơh leh. Arăng pôl kơ keh kơ tập hiăn mơnuih. Yơh leh. Yuan wai nao trao đổi với vấn đề nhân quyền, tôn giáo, yơh leh, yơh leh. Thụy Sĩ dih. Yơh leh. Arăng hơngah kơ ñu, arăng ñu rŭng răng. Anŭn tŏ mơ̆ng blan anai.